На самом деле для нашего народа это большая утрата. Утрата человека, который всегда был нашим сторонником, который всегда был нашим другом, человека, благодаря которому была создана гагаузская автономия, создана в таком случае, когда не была пролита ни одна капля крови, тогда, когда мы стали просто-напросто примером на всём пространстве мировом создания гагаузской автономии, и наш пример всегда был достойным примером и приводился неоднократно как самый лучший мирный пример создания государственности малого народа. Благодаря Сулейману Демирелю было очень много внедрено проектов гагаузской автономии. Благодаря его дипломатии, благодаря его авторитету очень сильному удалось убедить политических деятелей страны в том, что Гагаузии должна быть предана государственность. Очень много вопросов было решено экономического и социального плана. И те слова, которые говорил Демирель, и сегодня они остаются, о том, что Гагаузия является мостиком выстраивания хороших взаимоотношений между Молдовой и Турцией, это очень важные знаковые слова. Я думаю, что эти слова мы сегодня можем использовать и в отношении других стран, потому что действительно сегодня Гагаузия является центром выстраивания взаимоотношений между Республикой Молдова и многими другими странами. Это человек, который действительно поддержал нас, это человек, который действительно стал отцом нашего народа, отцом нашей нации. Благодаря Сулейману Демирелю обратили внимание на гагаузскую автономию вся общественность, мировая общественность, европейская общественность, ту поддержку, ту спину, которую мы имели благодаря влиянию господина Демиреля, она сохраняется и будет сохраняться очень много лет. Даже имеет смысл не только назвать гимназию в Комратском районе, может быть, имеет смысл и подумать о том, чтобы найти учебное заведение в Четырнутском районе, потому что вода была проведена благодаря Сулейману Демирелю и в Четырнутском районе. Продумать ряд мероприятий, посвящённых памяти этому великому человеку. Турецкий народ потерял политического лидера, очень серьёзную мировую фигуру, а гагаузский народ потерял своего отца, основателя. Предлагается на уровне исполнительного комитета, значит, у Главного управления образования провести ряд мероприятий, открытых уроков, посвящённых этой великой личности. Скорбим вместе с народом Турции. O pek sevärdi gagauzları, bän onu sayardım, deerim: Sayın Cumhurbaşkanı Süleyman Bey, sän bizä, gagauzlara, nicä bobaysın. Taa bir isteerim sölemää, 94-tä o açan geldi ölä büük delegaţiyaylan, esaplayınız, 120 kişi. Uçak dolu geldilär buraya ozaman Moldovaya. Da bän ozaman da düşündüm, şindi dä düşünerim. Ne zaman Moldovaya vardı geldi bölä büük delegaţiya? Orada vardı bakannar, orada vardı iş adamnarı, ekonomika taraftan, finans taraftan, kültür tarafından, orada vardı biznesmennär. Da bän duydum ozaman. Zerä o ölä bir delegaţiya burayı getirdi, ki zerä Moldovanın öndercileri görsünnär. Ozamankı vakıtlar bu frontistlär annasınnar, başka Avropada devletlär annasınnar, ani bu gagauzların arkasında durêr bölä bir devlet, Türkiye Cumhuriyeti. Da açan biz ikinci gün, açan o delegaţiya geldiydi buraya da gittik Kişinöva, a o beni orada aldı kolumdan, deer: sabaa 11.30-ta al kendigilerini, al buzacıyı da olasınız bendä. Da açan gittik orayı, Kişinövda onunnan şindi görüştük. O da hayattan bizi üçümüzä dä deer: sabır olunuz. Siz lääzım koruyasınız halkınızı. Gagauzlar azlık, siz yok nicä kan dökäsiniz. Sesleyiniz. Avtonomiya sizä var. Bän şindi bakêrım ona da düşünerim. Acaba 4,5 yıl bän çamur içindä kaynêêrım da görmeerim ucunu. A o geldi iki günä dä deer, sizä avtonomiya var. Bän soracam onnarı. Ani o şan Snegurnan da konuşmuştuk. Bän soracam başladım annamaa, bizä o Snegurna demiş ölä, bilmeerim, taa ne laflar söledi, a demiş ona: взаимоотношения Молдовы с Турцией будет зависеть от вашего отношения к гагаузам. İstämeerim çok annatmaa, vakıt geçer. Bän isteerim bir kezä biz, gagauzlar, ölä açan ürektä, fikirdä tutalım aklımızı bu adamı, kezä bu büük bir adam. Bizä, bän ona vardı sölediydim, sora da gittiydim Ankaraya, deerim, sayın Cumhurbaşkanı, sän biläsin, deerim, ani gagauzlar sayêr seni nicä bizim boba, boba. Nicä deyim, kezä uzun, topracıı olsun deyim, da uzun vakıtlar biz, gagauzlar, unutmayalım bunu, zerä bu nicä bir kırmızı pastaylan, nicä bir çenilaylan yazılı bizim istoriyamızda. Siz bilersiniz, açan biz açtık bizim zor soruşu, hem zor soruşu Gagauziyada su tarafından, o konuldu bizimnän, da büün var nicä açık sölemää, ani Gagauziyanın hepsi yaşayannarı yaşêêrlar bu suylan, angısını yardım yaptı bizä sayın Süleyman Demirel. Da büün biz içeriz açık, duruk, pak bir serin su. Bän sanêrım, ani bu büük bir iş bizim Gagauziya için. Biz çok, bizim hepsi Gagauziyanın halkı tutacez aklımızda bizim kardaşımızı. O bizdä olacek Gagauziyada herbir ilerinci bir adam. Devletlerdä. Saa ol.